Бугюнгю берилишде биз апрель айны ахырында Къарабудагъгентде халкъыбызны тарихине, оьсюв ёлуна, уьнгердешли адатларыбызгъа багъышлангъан байрамны гьакъында да къысгъаракъ малумат берме токъташгъанбыз. «Мени азиз элим» деген шу байрамны барышында бу йылны узагъында 90 йыллыкъ юбилей тарихи белгиленеген гьалиги девюрню инг гёрмекли шаирлерини бириси Расул Гьамзатовну яратывчулугъуна байлавлу да мекенли лакъыр юрюлдю. Къарабудагъгентдеги 5 номерли мактапны муаллимлери ва охувчу яшлары онгарып оьтгерген шу байрам халкъыбызны ругь байлыгъы, жан азыгъы гьисапланагъан мердешли адатларыбызны герти байрамына айланды. Байрам оьтгерилеген гюн мактапны муаллимлери ва охувчу яшлары толтургъан арив онгарылгъан «Москва» деген залны ичи Дагъыстанны гьакъында, Расул Гьамзатовну яратывчулугъу, бизин мердешли адатларыбыз, олай да «Ата юртум Къарабудагъгент» деген дёрт уллу бёлюкге гёре там газетлер, сурат гёрюнюшлер ва китап выставка булан безендирилген. Байрамны юрютеген мактапны муаллими Наида Мурзаева, Забидат Умарова ортагъа чыгъып, жыйылгъанлар булан саламлашды. Олар инг алда Дагъыстанны Каспий ягъасына ерлешген, оьз тиричи табиий байлыкълары, имканлыкълары булангъы, тавларда, тав тюп бойда, олай да тюзлюкде яшайгъан гьар тюрлю миллетлени вакиллери асрулар боюнда дослукъда яшайгъанын эсгерип сёйледи. Сегодня мы собрались здесь с вами, чтобы выразить свою любовь к родному краю. Также вспомним о юбилее. Гюлнара Шихавова оьзюню сёйлевюнде жыйылгъанланы барысын да шо гюнгю байрам булан бирдагъы керен къутлады ва гелген сыйлы къонакъланы атына айтылагъан алгъышлы ёравларын олагъа малим этди. Каждый человек смолоду должен понимать, что он пришёл в этот мир для того, чтобы стать представителем своего народа. Человек, не знающий своих корней, потом... Яш чагъындан тутуп, гьар кимге де оьзю бу дюньягъа халкъыны гёрмекли вакили болуп яшамагъа гелгенин англамагъа тюше. Оьзюню тамурларындан айрылгъан адам къачан чёгегени белгисиз, гюрчюсюз уьйге ошай. Миллетни тамурларын билмек — о халкъны тарихин, мердешли адатларын, маданиятын, яшав шартларын, ана тилин билмеклик бола. Шолар барысы да халкъны вакили гьисапда арагъа чыкъмакъ учун да адамны яшавунда ёл уллу агьамиятлы ер тута. Патриотлукъ — о янгыз гючлю ва зор уьлкеге тюгюл, бугюнлерде оьзюню тарихи оьсюв ёлунда къыйын девюрюн башдан гечирген пачалыкъгъа бакъгъан якъда да сюювюн исбатламакъ болуп токътай. Торайып гелеген наслуну уьлкебизни гележеги учун жаваплыкъны гьис этеген герти ватандашлары гьисапда тарбияламакъ, айрокъда гьалиги шартларда, билим берив тармакъны идараларыны аслу борчу гьисаплана. Тарбиялавну билим беривден айры юрютмеге бажарылмай. Неге тюгюл, адам оьзюню гьар гюнлюк чалышывунда тарбиялана. Юн булкъадан башлап, янгы агьлюню къурулувуна болушлукъ этеген къыз гелешеген ва той, олай да яш тувгъанда юрюлеген, ону бешикге салагъан адатлар жыйылгъанлагъа сагьналашдырылып гёрсетилди. Уьюгюзге яхшылыкъ геле турабыз, гелешмеге. 1000 гюл. Къарагъыз гьали муну гюллерине, нечик арив гюл. шол гюнде этмегиз тилеклер. Къолда такъчалар толу емиш де болса, бежерелер толу будай да болса, анам оьлмеген, неге жыйын этмеген? Сююнюп къалма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бу мероприятиягъа къуршалгъан бир тематика ёкъ мунда, эки-уьч тематика бар. Мен сагъа, сизге бары да администрацияны руководствосуну атындан къутлама сюемен сизин бу байрамыгъыз булан. Сизге узакъ оьмюр, савлукъ ва сизин коллективге, школагъа шу гьали бугюн йимик, гетген йыл йимик, бу йыл йимик этген мероприятияларыгъызны, дослугъугъуз гёрюне мунда, къурдашлыгъыгъыз гёрюне мунда, бирлигигиз гёрюне бу мероприятиягъыз. Шулай мероприятияланы йылда бир керен этмей, эки-уьч керен этсегиз де ярайгъан кюйде гьазир коллективсиз. Яшларыгъызны да къуршап билгенсиз, муаллимлеригизни де къуршагъансыз ва къалгъан бары да ишчилеригизни, директоругъуз булан бирче. Кёп ерлеге баргъанбыз биз. Муна ёлдашларым да айтагъан кюйде, сизин йимик арив шулай гёрсетген ерлер ёкъ десем, сиз оьктем болуп да боласыз. Бу оьктем болма ихтиярыгъыз да бар. Мен къысгъача, баракалла, шунда гелгенлеге де, шуну къургъанлагъа да деп айтма сюемен. Баракалла сизге. Ассаламу алейкум. Хош гелдигиз, къудалар ва къудакъызлар. Яхшы сагьатда болсун. Гьали энни айтыгъыз, гьали жаныгъызгъа не герек? Биз биринчи йыбал сюебиз, къалгъанына сонг къарарбыз. Сав болугъуз. Шагьаргъа барагъанда ёягъа да пул алар, ёягъа да пул алар. Хош гелипге ошамай, дёгюлече къудалар, дёгюлече къудалар. Тас, тас, тас. Рази болдугъузму дагъы йыбалгъа? Бек рази эдик, арив эди бары да зат. Гьали гиев нёгерлер къудакъызланы бийитме сюе эди, сиз ихтияр берсегиз. Айда, ону не гьюнери бар, айт гьали? Бийип биле. Гелтир гьали, къарайыкъ шогъар. Ассаламу алейкум, къудалар, я. Яхшы сагьат болсун. Гьали айт гьали, улан, не муратдан гелгенинг шунда? Къудакъызланы бийитме сююп гелгенмен. Не гьюнеринг бар сени, айт гьали? Бийип билемен. Айда, чыгъар гьали шоланы. Бу тоюбуз той болсун унутулмас даимге. Яхшы ёллар ёрайбыз гелин булан гиевге. Къапсыгъыз да къапсыгъыз, гелин бийий къапсыгъыз, сизин гёзел гелинге. Къапсыгъыз да къапсыгъыз, къапсыгъыз да къапсыгъыз, гелин бийий къапсыгъыз, сизин гёзел гелинге. Къапсыгъыз да къапсыгъыз. Говорю совершенно искренне. Вы устроили настоящий праздник. Поздравляю вас! Гьакъ юрекден айтаман, сиз бугюн халкъыбызны тарихине байлавлу герти байрам оьтгердигиз. Бугюнгю байрамда Расул Гьамзатовну 90 йыллыгъына, яратывчулугъуна да тергев бакъдырыла. Ол бирев де язмагъан кюйде Дагъыстанны гьакъында чебер асарлар яратгъан. Дюньяда нече тюрлю уьлке, эл бар. Тек оланы бириси де бизин юреклерибизде Дагъыстан тутгъан ерни тутмагъа болмай. О бизин учун очакъ болуп сакълана. Дагъыстангъа, бизге алгъышлар етсин, къаргъышлар бир де етмесин дей туруп, Камиль Алиев мактапны китапханасына къумукъланы энциклопедия сёзлюгюн савгъат этди. Бизин къылыгъыбыз, бу бизин адатларыбыз, бизин яшларыбызны акъыллы якъдан гёрсетювю, бизин муаллимлени къайратлы загьматы. Баракалла болсун сизге. Бу ягьат болагъан ишлер тюгюл. Кёп загьмат тёкме герек. Бу бир 2-3 сагьатны бизге гёрсетмек учун. Мен бек шатман. Мен гьар заманда, ким айып этсе де, мен оьктеммен. Мен дагъыстанлы экениме, мен къумукъ экениме, мен шу Къарабудагъгент район, Оьзден юрт Къарабудагъгентли экениме. Шону булан шу сизин шу оьзден къылыгъыгъызны бугюн гелгенлер де, оьзюгюз де, бизин де муаллимлер, биз оьзденлигибизни таза этмесбиз деп гёрсетгенигиз булан барыгъызны да бир йимик къутлайман гьатта. Онгарайман эшикни. Гел, Алия, гел, Наврузгъа. Булайына салайым экен сени эшикге. Къой гьали, къой гьали, булайына салайым. Гьа, ёкъ, булайына салып къояйым. Да. Гьали. Узат гьали, апулерингни де узат. Гёлекавларынгны да узат, Ясин, узат. Бёлелей, бёлелей, Ясин, бёлелей. Сагъа ярашгъан бешик болсун. Бу бешик, билемисен, сени уллу атангны атасыны атасындан къалгъан. Ата да, ана да пайдалы болур, яшым. Къыш чыкъгъанда яз болсун, яшым, балагъазлар къаз болсун. Бу Навруз уланыбызгъа ойнама арив-арив гьаз болсун. Машаллагь, ярты юхум да сагъадыр. Бу яш уллу улан болсун, ашап-ашап залим болсун, охуп-охуп алим болсун, дюньяларда малим болсун. Машаллагь, не арив яш. Ярты юхум сагъадыр. Оьмюрюнг узакъ болсун, терен гьакъыллы яш болсун, атанга, ананга рагьму этеген улан болуп. Машаллагь, ярты юхум сагъадыр. Уьйде къайнана, уллу гелин ва яшны анасы къалып, яшгъа лайлай айталар. Лавла, яшым, лавла деп, сени салдым белевге, биревню элчиси деп, алармы экен тёлевге? Уллусу, дуллусу, дадайыны уллусу, дадай гетген къалагъа, намус къойгъан анагъа, не гелтирер балагъа? Мени яшым талгъылы, талада бичен чалгъылы, ойтанда от якъгъылы, къырда къозу бакъгъылы. Биревню де тергевсюз къоймайгъан шо гьаракатлагъа мактапны охувчу яшлары булан муаллимлер де бирге къуршалгъанлыгъы оьзлер кёпден берли къаравуллайгъан байрамны оьтгеривге бек жаваплы янашагъанын исбатлады. Юхладымы, юхлай, гьали, къызым, сен де яшны юхлайгъандан айры, ятып бираз ял бол сен де. Сен, уллу гелин, тур гьали, туруп жыйышдырайыкъ. Бугюн мундагъы байрам, бизин азиз элибиз деген байрам. Шонда уллу язывчубуз Расул Гьамзатовну 90 йыллыгъына байлавлу болуп хас тергев де бакъдырыла. Расул Гьамзатов буса ана тилни агьамиятлыгъын бек англайгъан, тергев берген адам. Сиз барыгъыз да билеген кюйде, ол бир шиърусунда: «Тангала мени тилим оьле десе, бугюн оьлмеге къабулман», — деп айтгъан. Ондан къайры да, мунда бир булкъада, гесекде, булкъа тюгюл, къыз гелешме гелген ерде тилеме гелгенлеге сорав болду: «Уланыгъызны не иши бар?» — деп. Оьз девюрюнде Расул Гьамзатовгъа къыз тилеме баргъанда, Расул Гьамзатов оьзю язып, оьзюню китапларында бар мен айтагъан зат. «Уланыгъыз къумукъча билеми?» — деп сорагъан. Неге тюгюл де, о девюрде къумукъ тилни, бизин ана тилибизни агьамиятлыгъы бек гючлю болгъан. Янгыз къумукъланы арасында тюгюл, янгыз дагъыстанлыланы арасында тюгюл, Темиркъазыкъ Кавказны оьлчевюнде. Бугюнгю агьвалатгъа байлавлу айтсакъ, билемисиз, мен къарабудагъгентлилеге гьакъ юрекден баракалламны билдирме сюемен. Бир нече байрамларда, бир нече агьвалатларда ортакъчылыкъ этмеге тюшген. Шолар эсде къалагъан кюйде, яш наслуну патриот ругьда оьсдюреген кюйде нечакъы да таъсирли оьте. Бугюнгю агьвалат да шогъар яхшы уьлгю болуп токътай. Мен бир дагъы керен де шу бугюнгю байрамыгъыз булан къутламагъа сюемен. Сизге дагъы да шулай юрегигиздеги муратларыгъызгъа, негетлеригизге етишмеге Аллагь насип этсин. Бугюн бизин школаны яшларыны, муаллимлени гючю булан бек арив, къужурлу мероприятие оьтгерилди. Шо багъышлангъан эди «Мой родной край» деп темагъа. Биз шу мероприятиеге онгарылгъан эдик, уже йылны башындан башлап шу плангъа алып шу мероприятияны, биз шону тюбюнде ишлеп, муна гьана бугюн шу мероприятияны оьтгердик. Уллу шулай мероприятияны оьтгермеге тынч тюгюл, кёп адамны къуршама тарыкъ, бек тарыкъ чараланы гёрме тарыкъ. Шогъар гёре биз мевлашагъан кюйде шо бар затны арив оьтгерип, бугюн бизге, шо байрамыбызгъа гелген къонакълагъа гёрсетмеге бизин арив мероприятиябыз оьтгерилди. Биз бугюнгю мердешни оьтгерме сюе эдик ана ватангъа, халкъыбызгъа, элибизге, тилибизге яшланы сюювюн артдырмакъ учун. Шо мурат булан биз этеген мердешибизни дёрт бёлюкге бёлген эдик. Биринчи бёлюгю ватанны сююв, экинчи бёлюгю шо ватаныбызны, Дагъыстаныбызны макътагъан, якълагъан Расул Гьамзатовну 90 йыллыкъ юбилейине багъышлап, уьчюнчю бёлюгю къумукъланы адатлары, эсге алмакъ, яшланы унутмас йимик шоланы эсине сала турмагъа. Дёртюнчюсю де бизин гиччи ватаныбыз Къарабудагъгентни гьакъында сёйлемеге сюе эдик. Къарабудагъгентни халкъыны гьакъындан, ону табиатыны гьакъындан. Шолай муратланы гёз алгъа да тутуп, биз яшлагъа патриот ругьда тарбияламакъ учун, ватанны сююв, халкъын, ону тилин унутмасын учун гьаракат этдик. Бу мердешде янгыз охувчулар тюгюл, муаллимлер де ортакъчылыкъ этди. Муаллимлер оьзлер сагьналашдырып, уьч тюрлю къумукъланы адатын гёрсетди. Булкъаны, тойну, сонг да яш тувгъанда оьтгерилеген адатланы гьакъында олар бизге айтдылар. Бу байрам янгыз охувчу яшланы тюгюл, бары да жыйылгъанланы да узакъ заман эсинде къалардай оьтдю. Огъар гьазирлик гёрювню ва оьтгерювню вакътисинде гёз алгъа тутулгъан сыйлы муратлар барысы да яшавгъа чыкъды деп айтмагъа ярай.